Nyob zoo os kuv cov me phooj ywg thiab kuv cov me viv ncaus. Hnub no kuv rov qab los tham lus ua si tso rau hauv nruab huab nruab cua no. No kuv yuav los teb tus niam hluas los yog tus niam laus los yog hais tias txawm yog tus me nus los yog tus me niam no phooj ywg, kuv tsis paub koj na, koj qhia koj lub npe li no kuv tsis paub es koj tsuas qhia hais tias koj lub npe hu ua Ntsuas Huas Yaj no xwb kuv tsis paub. Es kuv ua tsaug rau koj tus neeg txawj xav thiab tus neeg siab zoo na. No koj teb koj cov lus hais tias ua tsaug rau koj tau qhia Hmoob paub txog koj cov neeg siab phem, qub phooj ywg, txhob tu tu siab mog, lub ntuj yeej pov puag tus neeg zoo mog. Kuv zoo siab os, koj sau ob peb lo lus no tuaj rau kuv es kuv yuav muab teb rau hauv no rau koj es koj txawm yog no tus poj niam tus txiv neej los kuv tsis paub na, kuv hais rau koj na, tus me phooj ywg zoo. Kuv muaj kev nyuaj siab es kuv thiaj muab tej niag lus no coj los tham lus phem phem rau hauv tej nruab huab nruab cua. Es nej sawv daws, nej yog phooj yog ywg, nej yog viv yog ncaus, yog nyab yog nus los nej zam lub txim rau kuv thiab. No kuv ua neej nyob tsis tau pom neeg siab phem yuav tua neeg tuag tsis tu siav li lawv tsev Hmoob Xyooj no es kuv thiaj li muab tham tham rau hauv tej nruab huab nruab cua na. Es kuv ua tsaug rau koj tus neeg zoo es thov kom lub ntuj lub teb es pov puag koj thiab thov lub ntuj daim av ho ua lub kaus roos rau koj es kom koj txhob ntsib mob ntsib nkeeg, kom koj tsis txhob ntsib plaub ntsib ntug li kuv, es kom koj tsis txhob muaj txoj kev nyuaj siab li kuv na. Tus me phooj ywg, es koj txawm yog leej twg los kuv tsis paub koj es kuv teb koj cov lus li no, es kuv ua tsaug rau koj txoj kev zoo thiab koj txoj kev hlub kuv es kuv tu tu siab es kuv thiaj muab tham rau hauv no mog. Koj txawm yog tus txheeb ze kuv los kuv ua tsaug rau koj, es koj txawm yog peb nim no tej phooj tej ywg tej viv tej ncaus ib txwm dhau los mus xwb los kuv ua tsaug na. Kuv tsis paub koj es kuv hais tsis tau koj lub npe es koj tus nim no YouTube qhov koj teb kuv no es kuv tsis paub na, es kuv hais rau koj, kuv lam muab hais li lub niag npe sau rau hauv xwb, kuv tsis paub na, es kuv ua tsaug es thov kom koj mus ua dab tsi los kom koj ua tau, koj mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom koj khwv tau, es kom koj ho tau qhov zoo es koj txhob muaj txoj kev nyuaj siab li kuv os me phooj ywg. Koj txawm yog tus tub tus ntxhais, txawm yog tus poj niam txiv neej los kuv ua tsaug na. Kuv yog ib leej niam ruam ruam, kuv niam tuaj txog lub teb chaws Australia no, niam tsis muaj txheeb muaj ze, niam tsis muaj neej muaj tsa, tsis muaj kwv muaj tij es niam tuaj tau kuv ib lub khaub khuas xwb, tsis pom qab mus sab laj rau leej twg os kuv ib tsoom me phooj ywg. No yus tuaj txog teb chaws no yog yus tsis muaj kwv muaj tij, yus tsis muaj txheeb muaj ze, yus tsis muaj nim no neej muaj tsa ces luag yeej ua phem phem li no na kuv ib tsoom me phooj ywg. Niam tu tu siab, niam tsis pom qab hais li cas rau leej twg es niaj hnub quaj ntsia ntsoov lub ntuj es no kuv thiaj muab tham rau hauv no, es nej sawv daws nej hnov los nej tsis txhob xav li cas, vim yog kuv muaj kev tu siab, kuv muaj txoj niag kev chim rau kuv tus me tub hais tias nws nyuam qhuav hlob, nws twb tsis tau kawm ntaub kawm ntawv tiav, es nws tsis tau muaj lub neej, tsis tau muaj cuab muaj yim, nws cia li los ntsib ib tug niag poj dab niag poj ntxwg nyoog, es kuv niam pab tus me nyuam chim chim thiab kuv niam hais rau nej hais tias kuv tuaj txog teb chaws no, kuv nyuaj nyuaj siab, kuv muaj mob es qhov twg los niam yog lus mab lus suav, yuav mus khwv noj khwv haus los niam tsis paub mus, niam tu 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 lub siab. Nim no luag txawj luag ntse, luag paub ces luag tseem ua teeb meem thiab, es sawv daws twb pom ntse ntsoov hais tias kuv muaj muaj mob es lawv tseem txhob txwm ua thiab, kuv thiaj tu tu siab, kuv thiaj muab hais os kuv ib tsoom Hmoob, kuv ib tsoom me phooj ywg. Txoj niag kev ua miv noog qej qawg poob qab nrag es tuaj nrog luag nyob es tuaj zeem luag ua neej ua tsav ua kwv ua tij ces ntshe tuaj txog es yeem mus raws mab raws suav. Kuv ib tsoom me phooj ywg Hmoob, sim neej ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces peb tuaj txog lub teb chaws Australia no yog ib qho kev tu siab loj tshaj plaws nawb kuv ib tsoom Hmoob. Kuv niam tuaj txog lub teb chaws no, kuv niam tuaj pom cov Hmoob nyob teb chaws no es thaum peb nyuam qhuav tuaj txog, tus niam tuaj rhuav ib zaj tag rau yus tus dhau lawm, tus ho tuaj rhuav ib zaj. Kuv xav hais tias ntshe lawv cov Hmoob teb chaws no, thaum ntawd ces lub caij ntawd kuv yeej xav hais tias cov Hmoob teb chaws no ntshe yeej phem, koj tuaj txog ntua koj thiaj tuaj rhuav, kuv tuaj txog ntua kuv thiaj tuaj rhuav. Tiam sis kuv hais rau nej nawb, peb ib tsoom Hmoob, txawm rhuav npaum li cas los kuv yog ib tug neeg dawb huv, kuv yog ib tug neeg ncaj ncees es kuv ua zoo saib thiab ua zoo tsom es cas txog kawg tus neeg phem yog tus neeg uas tuaj rhuav rhuav thiab nkawg nkawg xaiv ntawd na kuv ib tsoom Hmoob. No puas chawj peb Hmoob ces yeej coj lub siab phem zoo li no, es yeej tsis paub hais tias peb yog Hmoob lawm, peb yog ib haiv neeg es peb yuav txawj sib hlub, peb yuav txawj xav, es peb yuav txawj sib zam txim, es cia peb ho mus nim no sib pab hais mab hais suav es kom luag ho saib taus peb haiv Hmoob, tiam sis tsis yog na, peb cov Hmoob mas yeej tsis dawb tsis huv. Peb cov niag Hmoob ntxeev siab, peb cov niag Hmoob rov taw tuam ntuj no zoo rau tej mab tej suav xwb os kuv ib tsoom me phooj ywg. No kuv hais rau nej na, yeej tu tu siab kawg nkaus. Niam xav hais tias tuaj txog lub teb chaws no ntshe niam yuav zoo li yus nyob yus ntuj qub qab es ntshe yuav txawj xav txawj sib hlub no, tiam sis mas tuaj txog lub teb chaws no tsis zoo li peb nyob ntuj qub qab lawm os kuv ib tsoom me phooj ywg. Nej leej twg hnov es nej ho pab txhawb nqa kuv thiab pab muab share share mus kom thoob ntuj txoj kev tuaj ua ntsoj ua ntsuag, tuaj mus dai luag tw ris tw tsho es luag hlub ces luag nim no tus txawj xav ces luag hlub yus, ho tus tsis txawj xav ces npav mus rau tom mab tom suav xwb nawb peb ib tsoom Hmoob. No kuv hais rau nej os, peb cov Hmoob ces peb tsis hlub tus neeg ciaj. Yog leej twg raug plaub raug ntug txawm tsis muaj lub txim dab tsi kiag los peb yeej tsis xav pab na. Peb yeej xav kom raug es tej teeb meem no xwb, peb yeej tsis xav pab li. Tiam sis tus ho hais tias yog nws nim no puv 120 xyoo lawm ces tag nrho sawv daws ho mus pab. Peb Hmoob sim neej yog hais tias peb ntshaw tuag xwb peb tsis ntshaw ciaj ces tus twg hais tias yog ncaim lub ntiaj teb ho puv 1100 xyoo ces sawv daws tus hlub li cas los muaj. Tab sis yog peb tus neeg yog mus raug xaiv raug lus raug plaub raug ntug lawm ces peb tseem muaj txoj cai hais tias phem thiab tsis zoo. Tiam sis kuv hais rau nej ib tsoom Hmoob na, nim no tus phem yeej phem phem kawg nkaus, yeej tsis txim txiaj thiab tej me tub me nyuam. tus puav yeej tsis zoo tiag thiab, tiam sis tus uas yus twb yeej paub ntxoov hais tias yog ib tug neeg dawb neeg huv, tab sis yog hais tias thaum muaj ib qho teeb meem es raug kiag li no ces peb Hmoob tsis sib hlub, peb yeej tsis sib pab li lawm na. Es kuv hais rau nej ib tsoom Hmoob, tos peb Hmoob es los ua lub neej es pheej muaj qhov es pheej yuav ncaim lub ntiaj teb xwb los cov mus rau Suav teb es ncaim lub ntiaj teb ces sawv daws yeej hlub dua thiab sawv daws yeej nim no pais pab nyiaj pab txiaj los lawv pab ces lawv tsuas yog hais tias pab kom tau mus noj nqaij xwb, yeej ntshaw nqaij noj. Yog qhov twg hais tias pab es yuav tau nqaij noj ces sawv daws mus ntsauv thiab sawv daws pab nawb mog. Tiam sis tej me tub me nyuam raug txim raug thuv los yog ib leej tus twg raug txim raug thuv ces pab tag los tsis tau nqaij noj. Tiam sis sawv daws ua zoo xav hais tias tus raug txim raug thuv ntawd yog nws muaj lub txim txhaum ces tsis pab los yeej tsis ua li cas thiab, koj pab los txoj kev txoj cai mus tsis tau. Tiam sis tus tsis muaj lub txim txhaum es kuv hais rau nej ib tsoom Hmoob na, wb ib niam txiv tuaj txog teb chaws no kuv mob mob wb txom txom nyem, wb niam mus thov kwv thov tij, thov tub thov nyab, mus thov ntxhais thov vauv, mus thov neej thov tsav tuaj txog. Kuv hais rau nej na, peb ib tsoom Hmoob, cov hlub yus ces tseem yog cov qhua sab nraud xwb os mog. Ho yog yus kwv yus tij ces cov no yog yus cov yeeb ncuab nawb mog. Tu siab kawg nkaus kuv ib tsoom Hmoob, peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces peb tsuas hlub tus ncaim lub ntiaj teb xwb. Ho tus tseem ua neej nyob es nim no mus raug xaiv raug lus ces tag nrho sawv daws txhaub, tag nrho sawv daws cem, tag nrho sawv daws ntxub hais tias tus neeg ntawd yog tus tsis zoo es thiaj raug xaiv raug lus. Tiam sis kuv hais rau nej mog, tus txawm hais li ntawd los nws hais nws. Tiam sis kuv yuav hais rau peb ib tsoom Hmoob, yog hais tias peb ua neej nyob es peb txhaub peb tej me tub me nyuam mus ua plaub ua ntug li no es peb tseem los siv cov lus no rau teb rau chaw thiab es yog peb ua li no ces ntshe peb tuaj nyob lub teb chaws no cov poj niam muaj muaj xiv ces ntshe tej me tub tej me txiv neej yuav raug xaiv raug lus, yuav raug plaub raug ntug es yuav raug mus kaw tag nrho na. Kuv hais rau nej, tab txawm yog hais tias ib tug niag neeg laus li kuv, hnub nyoog 60 70 tawm xyoo li kuv no los yog kuv xav xav teeb meem rau leej twg ces kuv cia li mus rub luag tes khawv kho ces kuv iab liam xwb ces tus txiv neej ntawd yeej raug txim os. Peb ib tsoom Hmoob, kuv thov kom peb cov Hmoob, peb yog nim no yog niam yog txiv es peb tsis txhob txwv peb tej me tub me nyuam, txhob txwv tej niag poj niam ua li no. Yog peb paub hais tias peb txwv peb cov poj niam cov tub tej ntxhais mus ua li no, es peb yeej txoj cai tej mab tej suav mus tuaj poj niam tog ces peb cov poj niam ces ntshe yuav muaj muaj xiv na kuv ib tsoom Hmoob. Peb cov poj niam mas hais lo lus pov tseg hais tias lub siab tseem nyoos tshaj tej txiv neej lawm na mog. Kuv pom hais tias tej poj niam teb chaws no lawv tsuas khav rau tom mab tom suav xwb, ib lo nyuag lus ob nyuag lo nyuag lus tsis tsim nyog los lawv yeej npav mus rau tom mab tom suav xwb. Peb ib tsoom Hmoob, kuv thov rau nej mog, peb cov poj niam kom lub siab phem, kom tso pov tseg thiab yog qhov tseeb mam li ua mog, yog qhov tsis tseeb txhob lam tau lam ua thiab. Yog li no koj cia li muab ib tug txiv neej los yog ib tug tub los yog ib tug txij nkawm coj mus kaw li no koj zoo zoo siab kawg os. Lub me ntuj nyob ntawd xwb, lub ntuj tsis nyob siab lawm os mog. Yog muaj qhov txhaum tiag tiag tsim nyog koj ua koj mam ua nawb mog, tsim nyog koj yuav foob tej txiv neej rau tom tej xam los koj mam foob no, koj tsis txhob lam tau lam ua lub siab phem, tsuav yog koj yeej thiab koj yuav luag nom luag tswv luag hais tias poj niam muaj cai no ces koj tseem yuav ua tuag nthi. Txhob ua li no nawb mog, kuv yeej yog ib leej poj niam thiab no, yeej muaj kev sib ceg, yeej muaj kev tsis sib haum xeeb, kuv hais rau nej mog. Tiam sis koj yuav tau kho koj xwb, yog hais tias yeej hais tsis sib haum lawm muaj kwv muaj tij, muaj neeg muaj tsa, es thov kom tsis txhob mus rau tom mab tom suav nawb mog. Ho tej me ntxhais los kuv hais rau nej sawv daws nawb mog, yog koj ntshaw leej twg tus tub, koj xav tau, koj yuav taug kev ntsoov mus rau luag niam luag txiv nawb mog. Koj yuav mus hais rau luag niam luag txiv hais tias nej tus tub no nws tsim cov teeb meem li no rau kuv, es tej zaum kuv tsis txaus siab, yog hais tias nws tsis yuav kuv No ces tej zaum kuv nim no ho yuav hais rau tej qhov lus tsis yog rau mab rau suav, nej ua niam ua txiv no nej ho hais. Es peb ua niam ua txiv peb ho muab nug lub paus rau lub ntsis, peb tej tub ho txhaum lawm los peb yeej tsis tu siab nawb mog tej me ntxhais. No peb tsis txhob coj lub siab phem os mog, peb tsis txhob xav hais tias tshwj yog peb tsis tau lawm ces peb yuav ua kom puas luag, es kom tus twg los tsis xav yuav luag tus tub. Tiam sis qhov no me ntxhais, kuv hais rau tus neeg siab phem uas tau tsim cov teeb meem rau kuv tus tub nawb mog, kuv hais rau koj ua ntxhais, kom koj xav zoo zoo hais tias tus tub puas muaj qhov ua tau rau koj, nqaij tawv ntuag los yog roj ntsha nchuav, los yog koj yeej muaj npa ham tiag tiag, koj tsa tau tes rau lub ntuj, koj noj tau av, koj mam li ua nawb mog. Tiam sis yog ua tau li no rau koj los kuv thov kom koj hais tias tus tub no tshuav niam tshuav txiv ib yam li kuv na. Kuv yog niam yog txiv, koj yuav tsum taug kev tawv tuaj hais rau kuv mas, es cas koj mus hais dab tsi rau mab rau suav. Tej me nyuam, peb cov ua niam ua txiv peb hais ib lo lus ces ntshe nej yuav yuav tsis taus nawb mog. Yog hais tias nej ntshaw nej hais tej tub tsis nyiam nej los yog tej tub ho hais lo puav lus tsis yog rau nej es nej chim nej ua xwb no ces me ntxhais, kuv hais rau nej nawb mog, kev txhaj kev txhaum ntawm koj tus neeg uas koj tau tsim teeb meem yuav muaj na. Koj tsim li cas koj yuav khaws tau li ntawd mog. Txoj kev tsaus ntuj koj yuav muaj nawb mog. Koj lub neej yuav tsis nto ntsis, koj lub neej yuav tsis kawg. Koj txawm mus yuav mab yuav suav los luag yuav ua raws nraim li qhov koj cov lus dag. Ho koj txawm mus yuav luag ib tug Hmoob los luag yeej tsis yuav koj lawm na, luag yeej ntshai koj nawb mog. Es kuv ua niam kuv los hais li no rau tus neeg uas ua cov teeb meem no rau kuv tus tub. Kuv tsis tuav koj lub npe nawb mog, peb yog txheeb yog ze, yog niam tub txiv tub tiag tiag. Kuv yeej chim thiab kuv yeej tu siab hais tias ua cas nim no koj xav tau kuv tus tub, ua cas koj tsis tuaj hais rau kuv na? Yog koj hais rau kuv no, koj tuaj thov lub txim ntawm kuv, koj txawm ua tau tshaj tau siab tau qis los kuv yeej tsis hais dab tsi rau koj. Tiam sis yog koj muab kuv tus tub ua li no lawm ces kuv hais rau koj na, kuv tus me tub mus nyob lub txim txhaj txim txhaum tag. Kuv ua niam es kuv hais rau koj ua tub, kuv hais rau koj ua ntxhais no, ntshe koj yuav muaj lub txim txhaum nawb mog. Koj niam koj txiv lawv los yuav tau ev koj lub txim. Koj tus neeg uas niam laus nyob ntawm koj ib sab es txhaub tas zaj tas zog kom koj ua los tus no yuav tau lub neej tsis zoo mog. Txawm mus ua mab ua suav lawm los yeej tsis zoo. Muaj ib hnub twg mab suav yuav muab ua teeb meem raws nraim li qhov es nej cov me niam tub es los rau lub tswv yim, kom hais lo twg yog lo tus tub yuav raug txim es kom hais kiag lo ntawd xwb, kom ua kiag lo ntawd. Tiam sis nej yuav raug lo lus ntawd nawb mog, nej yuav tau lo lus ntawd rau nej cov niam tub ev. Es lub neej nyob ntiaj teb no ces kuv hais li no rau koj ua ntxhais, kom koj xav hais tias koj tsis yog tus deb deb nawb mog, kuv yeej yog koj niam tais kiag thiab. Kuv hais rau koj ua ntxhais, txoj kev txhaj kev txhaum ntawm no, tej zaum koj yuav muaj qhov txhaum nawb mog. Yog hais tias koj hais rau kuv ua niam tag es kuv hais kuv tus tub tsis yeem los yog kuv ua niam kuv tsis nyiam koj es kuv cia li ua teeb meem rau koj ces lub txim txhaum yuav yog kuv nawb mog, thiab yog tus tub nawb mog. Koj txawm muab tus tub kaw los nim no tus tub mus nyob lub txim los tus tub mus nyob tag ces nws tau mus nyob lub txim los tsuas nrog nws ua phem rau koj. Tab sis yog hais tias tsis muaj tseeb li no tiag es koj lam tau lam ua xwb, koj xav zoj hais tias ntshe luag tsis nyiam koj ces koj yuav tsis tau lawm ces koj ua xwb, ces qhov no koj yuav khaws tau txoj kev nyuaj siab. Koj yuav khaws tau koj cov lus uas koj sau ua cov tsiaj ntaub tsiaj ntawv ntawd, cov tsiaj ntaub tsiaj ntawv yuav los ua kab ua ntsaum, yuav los ua vij ua swv, yuav los noj koj cev nqaij daim tawv, yuav los noj koj lub siab lub ntsws, noj koj plooj siab plooj plaws. Koj me plab me hnyuv yuav npaum nkaus li muaj kab noj nawb mog. Es no yog koj xawj xav koj mus tso tus me tub mus daws lub txim tag, tus me tub los lub txim txhaj txim txhaum tsis muaj ces kuv ua niam kuv yuav los thov ib lo lus kom koj los ua lub neej kom ib mloog kom nto ntuj ib nqag kom nto ntsis, kom koj ua lub neej kom zoo. Ho yog hais tias tus me tub mus nyob lub txim txhaj txim txhaum tag koj tsis tuaj pw txim pw thuv ntawm kuv ua niam, thiab koj tsis mus nim no daws tus tub es koj cia tus me tub nyob tag lub txim es neb ob niam tug viv ncaus, neb hais tias kom cia lub txim nyob li cas rau tus tub ces tus tub tau mus nyob li ntawd, ces neb ob viv ncaus thiab nej niam nej txiv twg twg tau los ua neb pov thawj, leej twg tau los nrog nej koom sau ntaub sau ntawv nrog nej ua lub tswv yim mus muab kuv tus tub kaw, ces cov no yuav raug teeb meem tag nrho na. Kuv yog ib leej niam kuv chim heev kuv thiaj li los hais, tiam sis kuv tsis tuav leej twg npe, kuv tsis hais leej twg na. Yog leej twg mob siab, yog leej twg tau ua ces leej twg mus daws, leej twg mus thim es kom tej kab plaub kev ntug kom tsis txhob, kab npam kev vees kom tsis txhob los npam rau nej nawb mog. Es nej mus daws, peb kwv tij Hmoob tsawg tsawg, nim no peb yog neej yog tsav, yog niam yog txiv, yog tub yog nyab, yog ntxhais yog vauv xwb. Peb yog me tub me nyuam, nim no peb yog niam yog txiv ntawm nej, nej yog me tub me nyuam ntawm peb xwb. Qhov no kuv yuav muab hais rau hauv no es kuv ua niam no kuv yeej chim chim, kuv thiaj muab hais tau ntau ntau rau hauv tej no los kuv thov hais tias yog kom koj tus me ntxhais koj xav zoo zoo nawb mog, koj lub caij koj ua ntawd yeej yog hais tias yeej muaj tus npuj tswg rau ntsia, yeej muaj tus los xaus xis koj thiaj ua. Tiam sis tam sim no koj twb muaj hnub nyoog lawm, kuv xav thov kom koj thim xav mog, koj rov mus daws, koj rov mus rho es kom koj tau lub neej zoo ua. Mus rov tom ntej kom koj mus txawm mus yuav mab yuav suav los kom luag hlub koj mog. Ho koj txawm mus tau ib tug txiv Hmoob los kom luag hlub koj es kom koj lub neej tshav ntuj, kom koj txhob tau kuv ua niam cov lus phem lus tsis zoo thiab koj txhob tau tus tub txoj kev quaj thiab txoj kev uas chim, los yog txoj kev mus nyob rau koj lub txim uas koj txoj kev dag koj cov ntsiab lus phem. Es kuv ua niam kuv hais li no na, qhov no yog kuv yuav muab hais li no rau tus neeg ua rau kuv tus tub. Yog koj txawj xav na mog, koj txawj xav, koj mus daws thiab mus tso. Vim hais tias qhov no kom koj xav txog hais tias txhaum thiab tsis txhaum los koj yuav tsum xav hais tias qhov no yog es nim no ib txoj kev npau suav rau koj chim es koj ua tau dhau xwb ces koj tuaj daws no. Kuv yog koj tus niam tais kiag los yog thiab es kuv hais li no na. Es peb cov Hmoob peb tsawg tsawg kom peb tsis txhob coj lub siab es zoo li no es peb thiaj li sib raws tau mus rau yav tom ntej na. Es kuv yog koj niam tais kuv los hais li no rau koj tus neeg uas koj tau tsim cov teeb meem es kuv ua niam kuv qw hu rau lub ntuj, tiam sis yog koj txawj thim ces nyaj koj yuav tsis raug lub txim no nawb mog. Es kuv hais li no rau koj tsev neeg thiab hais li no rau koj niam koj txiv koj tej niam laus tag nrho tib si, yog nej tuaj daws tau ib lo lus tuaj daws tau ces nej yuav tsis muaj qhov kev txhaj kev txhaum. Yog nej tsis daws nej cia tus tub mus nyob lub txim txhaj txim txhaum los txog lub caij ntawd es tus tub mam li tawm ces no qhov phem qhov zoo nej yuav tau daws nawb mog, qhov phem qhov zoo nej yuav tau ris, qhov phem qhov zoo nej yuav raug pes tsawg tiam los ntshe nej yuav muaj txoj kev nyuaj siab na. Es kuv ua niam kuv hais li no rau nej sawv daws, qhov no yog qhov kuv los hais zoo na, yog sawv daws xav hais tias peb Hmoob tsawg tsawg ua tau dhau lawm xwb los sawv daws mus nrog rho, ho yog hais tias yuav cia tus me nyuam nyob lub txim txog li ntawd no ces thov lub ntuj lub teb ho soj qab es nim no soj ntsuam ntawm tus tub thiab tus ntxhais, yog leej twg ua tus txhaum ces tus ntawd yuav tau ris lub txim no mus kom txog hnub laus. Nws yuav tau ris lub txim no mus cuaj tiam tom ntej no nawb mog, me pa xyab pa ntawv los me suab quaj suab nyiav, me kua muag iab kua muag daw, me lus nkhib lus nkhaus ntshe yuav poob rau tus neeg ntawd tsev neeg ntawd ris mus kom tag nrho cuaj tiam tom ntej no. Ho yog hais tias nej daws tag lawm ces tej lus phem lus tsis zoo no thiab me tub tej nyuag kua muag iab kua muag daw quaj mus ntxaum av, ib hnub quaj pes tsawg pluag, ib hmo quaj pes tsawg pluag, tus no txoj kev txhaj kev txhaum ces nim no nej daws tag ces tsis poob rau nej nawb mog. Es kuv ua niam kuv hais li no xwb es kuv thov ua tsaug rau nej sawv daws. Leej twg hnov leej twg pab txhawb nqa kuv nawb, kuv yog ib leej niam ruam ruam qauj kuv thiaj li los muab hais rau hauv tej nruab huab nruab cua no kom nej sawv daws ho thim xav thiab es nej txhob xav hais tias peb ua neej nyob ces peb yuav ua li qhov nim no peb chim es peb ua xwb na. Es qhov no kuv ua niam kuv los hais li no, peb ho sib ntsib dua rov lwm lub sij hawm nawb. Peb ib tsoom me phooj ywg Hmoob thiab peb cov me Hmoob thoob plaws qab ntuj no, kuv los hais tej lus no es kuv chim chim kuv thiaj hais, sawv daws txhob xav li cas thiab os.